Эфирде Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. «Джорукъ» деб аталгъан радио бериуюбюзню башлайбыз. Черкес шахарда орналгъан республикан больницада джашауну бюгюннгю излемине кёре джарашдырылгъан багъыу-профилактика учреждение ишлеб башлагъандыла. Анда къанны асырагъан медицина модуль джарашдырыллыкъды. Ол ишге Россия Федерацияны правительствосуну председатели Путин башчылыкъ этеди. Быллай аралыкъ республикада «Саулукъ» деген миллет проектни кючю бла ачылады. Аралыкъда къанны асыулулугъун иги этиу, аны джыйыу, сакълау дегенча ишлени баджарлыкъдыла. Бюгюнлюкде аралыкъны фундаментин салгъандыла. Бютеулей да медицина модуль 2200 квадрат метр джерде орналлыкъды. Кеси да эки къабатлы боллукъду.Ишлене тургъан аралыкъгъа бюгюннгю излемге кёре джангы оборудование да аллыкъдыла. Джангы бузлатыучула да кёб заманны 2,5 тонна 5 тоннагъа дери къанны асыраргъа боллукъду. Къанны ариулагъан автопоездни узунлугъу 13 метрди. Тёрт донор бир заманда къан берирча тёрт шинник да хазырларыкъдыла. Джангы оборудованиелени кючю бла ауругъаннга къан къуйгъан заманда аны организмине вирус тюшмезча этерикдиле. Быллай аралыкъны ишленнгени уа республика Шимал Кавказ федерал округда турист кластерге киргенинденди. Архызгъа, Тебердиге, Домбайгъа, Марагъа келген туристлени саны 1 миллиондан 2,5 миллионгъа дери ёсерикди. Джол чарпыулада неда башха затны юсю бла джарсыгъан адамлагъа къан бериуню медицина модуль толусу бла баджарыб турлукъду. Воронеж шахарда Россия бла алгъыннгы Совет Союзну республикаларыны, бусагъатда СНГ-ны къраллыгъыны кубогу ючюн ауур атлетикадан эришиуле болдула. Ары кимле келгенлерин билдирген сагъатда Бостанланы Солтанны джашы Борисни да айтылды аты. Аны джетишимлеринден хапарлы болгъанла, таныгъанла кёб эдиле. Ол 1945 джыл туугъанды дегенлеринде, Борисни билмегенле бек сейирсиннген эдиле. Спортну къайсы тюрлюсюнде да таб эм онглула да 35 джылдан атлагъанла тренер зат боладыла. Ансы кеслери эришиулеге къошулуб, хазна кюрешмейдиле. Къарачай-Черкесиядан джашха уа андан эки кереге джууукъну аслам болгъаны эди аланы сейирсиндирген. Тири чыгъыб, штанганы ауурдан ауур этдириб тебирегенинде, аны энтда къарыуу, хыйсабы, болуму да къауум джаш спортчуладан онглу болгъанын ангыладыла. Кесини ауурлугъунда штангистлени барын да хорлаб, эришиуледе биринчи орунну алды. Медальгъа да ол тыйыншлы болду. Ючкекенчи Бостанланы Борис спортда хорламлары бла кёб кере бизни республиканы, Россияны, алгъыннгы Совет Союзну атын айтдыргъанды. Джаш заманында Ростов областны Шахты шахарында юрениб башлагъанды. Совет Союзну джыйым командасыны тренери, Олимпия оюнланы чемпиону Рудольф Плюкфельдер юретгенди кесин да. Алай бла штангадан, гир кётюрюуден спортну устасы да болуб, Австрияда, Канадада, Америкада, Польшада, Германияда, дагъыда башха къраллада Европа, дуния дараджалы эришиулеге къошулуб тургъанды. Алгъын баргъан, келген тынч эди, дейди Борис. Энди джолунга, къолунга да иги уллу джоюм этерге керекди. Алай болса да болушадыла. 10 джылдан бери да болушуб турады бусагъатда Гитче Къарачай районну башчысы Байрамукъланы Рамазан. Андан сора да Къарачай шахардан Лайпанланы Дахир, Болатланы Энвер, Акъбайланы Солтан, дагъыда башхала. Барына да бюсюреу этеди, разылыгъын билдиреди. Биз да Бостан улугъа саулукъ, эсенлик, джангы джетишимле теджейбиз. Радио бериуюбюзню бардырабыз. Бизни миллетни арасында малчылыкъгъа бурундан бери уллу эс бёлюнеди. Чертиб айтсакъ, атчылыкъ бусагъатда къарачай халкъда кесине кенг орун айыргъанды. Шимал Кавказ къачан да атчылыкъны арасы болгъанды десек, уллу джангыллыкъ тюлбюз. Къарачай тукъумлу атланы къуралыуу Минги тауну этеклеринде 14-чю, 15-чи ёмюрледе башланнганды. Бай тау джайлыкълада, Кума, Къобан, Зеленчук, Лаба сууланы тёгереклеринде эртдеден бери айныб келеди малчылыкъ бла атчылыкъ. Къарачай тукъумлу атла биринчи 17-чи ёмюрде тыш джолоучуланы, алимлени джазгъанларында тюбеб башлайды. 19-чу ёмюрде уа къарачай ат Кавказны тышына да белгили болады. 1828-чи джыл венгер джолоучу алим Жан-Шарль де Бесс Кавказны суратлагъан сагъатда былай джазгъанды: «Къарачайлыла ариу атланы къурайдыла. Аланы арасында къауумуна Европада 2000 франк берлик эдиле». Дагъыда былай джазады: «Мен аладан башха ат кёрмегенме, тау ауушлада, къаялада дженгил джюрюшлери болгъан». Аллай иги сёзле кёп адамны айтханларында тюбейдиле. Барын да айтып къолунгдан келлик болмаз эшта. Къошун туякъ, къошкъулакъ атларыбызны Къарачайны тышында да бек сюйгендиле. Артыкъ да бек Къобан эмда Терк къазакъ аскер бёлеклеге кёп алгъандыла. Аланы тикли, ташлы джерледе арый тала билмегенлери кёплени сейирсиндиргенди. Бюгюн бюгече да алайды. Къарачай ат болмаса, джерни башында Европаны эм мийик къаясы Минги тауну эки башына да миннген ат болмагъанды, боллукъ да болмаз. 20-чы джыллада граждан къазауатдан сора Шимал Кавказда атчылыкъ джангыдан айнып башлайды. 1927-чи джыл къарачай тукъумлу атланы асыулугъун, тазалыгъын сакълар ючюн кърал ат завод къуралады. Бюгюнлюкде хар биригиз билгенден ол Гитче Къарачай районда ат завод. 30-чу джыллада ол Сталинни атын да джюрютгенди. Ол джыллада атчылыкъ айнып башлагъанлыкъгъа, 1943-чю джыл миллетибизни зор бла Орта Азия бла Къазахстаннга кёчюрдюле. Къарачай атланы къабарты атлагъа къошуп, кърал племкитапха экинчи, ючюнчю, тёрт томуна аллай ат бла салгъандыла. Аны аты-чууу айтылмазча этерге кюрешгендиле. Алай болса да, тюзню хорлап, миллетибиз туугъан джуртларына къайтып келдиле. Алай а къарачай атны эрлай энчилеялмадыла. Кёп кюрешип, 80-чы джыллада къарачай атны ызыбызгъа сыйырдыкъ. Бюгюнлюкде аланы бизни республика бла да къалмай, башха джерледе иги таныйдыла. Сёз ючюн, Можайскийде «Авангард» деп аралыкъ барды. Анда къуру къарачай тукъумлу атланы тутадыла. Анда атчыла алагъа кеслери да уллу багъа бередиле. Юй джумуш бла къалмай, ала аскер къуллукъну да бардырадыла десек, джангылмазбыз. Чекчиле ат беленде, тау этекледе, ауушлада ала бла айланадыла. Къуру бизни чекчиле бла къалмай, алгъаракъда аланы Орта Азиядан келип алып да кетгендиле. Талай джыл да болады, бизде ат заводда къарачай тукъумлу атланы ингилиз таза къанлы атлагъа къошуп, аладан кючлери да, сюеклери да болгъан талай тай аладыла. Аллай къанлары болгъан атла частлада ёчле алып да тургъандыла, артыкъсыз да бек стиплчезде Чехословакияда. Атладан асыулу тёлю алырча, джылкъыгъа къайсы аджирни да джиберип бармагъандыла. Къартла айтханнга кёре, алгъын заманлада аджирлени тар ауушха джыйып, аллын ташла бла, терекле бла бегитгендиле. Ол къуршоудан къайсы чыгъалгъан эсе, аны къошуп тургъандыла джылкъыгъа. Аны кибик айтыула кёп джюрюйдюле миллетибизни арасында. Къарачай атны юсюнде бизни алимлерибиз, мюлк усталарыбыз уллу иш этгендиле. Биринчиси, Францияда къарачай атны генетика къагъытын джарашдыргъандыла. Экинчиси да, Москвада къарачай атха салырча тамгъа эмда мухур джарашдыргъандыла. Тамгъа Къ харифди. Аллай тамгъасы болмагъан атланы тышына сатарыкъ тюлдюле, неда частлагъа къошарыкъ тюлдюле. Къарачай миллетни атха сюймеклиги бурундан бери белгилиди. Бюгюнлюкде да талай адам атла къорап, сюйген ишлери бла кюрешеди. Энди алгъын замандан эсе бусагъатда кесек къыйыныракъ да болур, алай болса да миллетибиз сюйген ишин къоймагъанды. Сёз ючюн, аллай адамланы бири Уруб районда джашагъан Джаммаланы Борисди. Ол къарнашлары бла «Салсабил» деген мюлк къурап, атчылыкъ бла кюрешедиле. Бу иш бла къалай кюрешип башлагъаныны юсюнден айтады Борис ушагъыбызда. Атчылыкъ бла къачан кюрешип башлагъанса? Бизни къарачай миллетни арасында тууарчылыкъ, малчылыкъ эртдеден бери келеди, ата-бабабыздан. Ёзчю бурун заманда джерчилик алай уллу орун алмагъан эсе да бизни джашауда, къалгъан заты алчы орун алып тургъанды. Мал бла кюрешген, хар не бла кюрешген, кесин кечиндирген да этгенди, юйдегисин да асырагъанды. Бюгюнлюкде эм кесек джашау былай къыйыныракъ болса да, алгъынча мал ёсдюргенлигинге да былайгъа келип, анга джойгъан, анга кетирген къыйынынгы ызына да къайтаралмай къалгъанынг да бола болур. Малны ызында айланнган да къыйынды. Сёз ючюн, мал этин ашатмаз, этинги ашамай деп сёз да бар Къарачайда. А ма бу Къарачайны аты бла байламлы, артыкъ да чертип айтсакъ, къарачай атла бла къачан кюрешип башлагъанса, атчылыкъ бла, бу гитчеликден келген сюймеклик ата-анангдан, анданмы келеди? Кесинги сюймеклигинги билдирген. Мен кесими таныгъанлы атам да атчы эди. Биргесине атлагъа аш чалыргъа барса да, арбагъа миндирип алып барып, атланы биргелерине ёсгенем, айтыргъа. Атха сюймеклик сабийликден десем, алдарыкъ тюлме. Бизни къарачай миллетни ат деген, атны кёрген, кёзю джанмагъан къарачайлы джокъду. Былай кёлю да кётюрюлюп, ат эр кишини къанатыды деп айталла да бизде. Ол себепден атны сюймеген адам джокъ. Бизни миллетде ол былай къанындады. А къарачай ат деп, атла бла къайдам ёсе келип, окъууун да бошап, юйге джыйылгъандан сора ат хайуан къурап башлайма да, къарачай ат къаллайды экен, арабин деп, ма андан башлагъан эм. Къарачай атны, къайдам, китабын, китапла излеб, аны излеб, андан соруб, мындан соруб, бири алай деб, бири былай деб. Не сейирди, къарачай атны юсюнден былай кескин неме хапар айтхан адам болмагъан эди ол сагъатда. Сора ары-бери ол джазылгъанланы къазыб, Орусланы, Къылычгерий атчы, аны затлары бла, башлары бла, къайдам, къарачай атла не болгъан, къалай болгъанын. Аны юсюнден тарихге да сингиб кетдим. Атны юсюнден хапарлар ючюн Къарачайны тарихин билмей мадар джокъду. Байламлы, нек десенг, бурундан бери минг джылла бла къуралыб келген. Аллай атды ол. Бюгюн чыгъаргъан неме тюлдю. Сибил нартланы заманындан бери сакъланыб келген атды къарачай ат. Мен билген, мен ангылагъан. Ол себебден ма алай башлагъан эдим. Къалай къурадынг муну, урлугъун къайдан табдынг? Бир байтал къурагъан эдик. Биринчи ат болубду арбазгъа салгъаныбыз. Сора былай бир атчы къарт бар эди. Ат чабханнга башха атларын салыб, кеси къарт болса да, былай атына джарау кеси этиб айлана эди. Ат белинде ары-бери айланыб, аллай адам эди. Сора ол байталны кёрюб, не этерик эсенг да, бу хайуанны къоратма, дейди да. Аны бла мени да интересим аны бла кётюрюлюб. Бу не зат экен деб, аны бла интересоваться эте кетиб. Ат таза къарачай ат болуб тюшген, кёре эм меннге. Ол да ангылагъан адам болуб, аны бла неме этген болур эди. Урлугъу Къызыл партизандан чыкъгъан ат эди. Ма андан къурала кетиб, джылкъыны алай къурагъан эди. Бу сагъатда, къайдам, анга, кесинг билесе, колхозла, алгъын совхозла чачылгъандыла, хар ким энчи болгъанды. Бюгюнлюкде эл мюлк джаны бла джангы проектле да, программала да къуралгъанла, бу племенной дейле да бусагъатда. Ол джаны бла артдан къалай болду? Джылкъы да къурадынг болур, кесинг энчи мюлкмю къурадынг? Бюгюнлюкде аны чоту къалайды, андан бир айтсанг. Да къурагъан джылкъыбыз бир байталдан башланнган эди. Да ма ол байталны юзюгю, джырчылыкъны къоюб, элге тюшгенимде, ол атчылыкъгъа къызыб, аны бла, ма ол джангыз байталдан къурагъан эм джылкъы. Энди джерлени ауушдура, анда иги джер барды деб эшитсенг, аны барыб неме эте, алай эте, джылкъыны алай къурагъан эм. Бюгюнлюкде ООО «Салсабил» деб, къарнашымы фермерский хозяйствосу да, ма аны бла. Атчылыгъы да, неси да аны юсюндеди. Аны бла кюреше кетди. Бюгюн ма бу чот бла къуру кесигиз, юйдегигиз кюреше болур. Бусагъатда ненча адам барды, къалай ишлейле, андан бир хапар айтсанг. Да энди кюрешген кесибиз, юйдегибиз бла кюрешебиз. Энди заман болгъан сагъатда ат чабдыра да турдукъ. Алай а къаны болгъан немелени къатышдырыргъа къалдыла да, сора тюз неме бла, къаны болгъан атла бла чаб, магъанасы болмай къалды. Къарачай атны юсюнден айтсакъ, муну шартларыны юсюнден, сен андан эртден бери кюрешесе, хапарлы да болурса, муну къалгъанла бла тенглешдирип айтсанг, сёз ючюн, не артыкъ къулагъы джокъ, не артыкъ аягъы джокъ. Уллу алай сюеги да джокъ керти къарачай атны. Алай болса да, ма, бизни джерледе, ол бизни миллет бурундан бери таулу джерде джашайды да, джюрюшю, башы да башхаракъ болур, андан хапар айтсанг. Я, къарачай ат бек акъыллы хайуан. Мен ма хапар айтайым юлгюге, бу байталны алып келген сагъатда юйде мюрзеу бла асырап тура эди. Ол меннге берген иеси сейирсиннген эте эди. Былай сыртха, башха ийип, андан тутуп келсем сыртдан ол атны, аланы базгъа джыйып, сёз ючюн, бурунланы башы бла чынгайды элле. А мен алай тутуп алгъаныма бек уллу сейир этип тура элле ол адамла. Сора ол байталны акъыллылыгъын андан кесинг сагъыш эт. Мюрзеу излесе келип, эшикни эрни бла бери ачып, кишнеген эте эди ичине. Сора ангылагъан эте эдинг, мюрзеу излейди байтал деп, чыгъарып мюрзеу берген. Эшикни ачалмаса, туягъы бла къагъып тебирей эди эшикни. Атны ма акъыллылыгъы, къарачай ат аллайды. А туякъларыны юсюнден айтсам, мен хазна атха нал уруп джюрюмейме. Къайдам, сыртда айланама, баш этеме. Айланып турсанг, атны туякълары къатып, джоннган сагъатынгда бычакъ бла бери джоналмайса. Къарачай хайуанны туякълары алайды. Алай айталла, налгъа юренип къалса, налсыз болалмайды деп. Алай а ма бизни атны, атам да хапар айтыучан эди, уллу Къарачайда, энди алайда зыгъырлада башда айланып тура элле дей эди атла, туякълары къанагъан да эте эди, дейди, ол ташлада, ол джити ташлада. Алай болгъанлыкъгъа джюрюп тура элле деп, ол эсимде. Энди ма айтама да, мен миннген а джерлериме нал урмагъанлай айланама. Былай ташха, башха неме этип, къаты урмай джюрютсенг, айланад, туякълары да къатад, айтама да, бычакъ бла джоналмайса артда. Туякълары алай къатад. Таугъа бир да кючлю атлалла, тёзюмлю, чыдамлы атла. Сора аны белгисин энди, къайдам, эшитген да болурла. 3000 метрни мийикликде болса, тауну мийиклиги, ол сагъатда белги беред деп. Ол неме атла джюрюялмайла бизни атлача, бурунлары къанайды, къайдам, баш этед деп. Тёзюмлери неме этмей къалад деп айталла. А туякълары уа, ол акъ туякъ атла, къарыусуз болад туягъы, акъ туякъ ат. Къарачай ат энди не заманда тору бла къара атны неме этгенле, сайлагъанла да, ма аны бурундан бери келген неме. Сора акъ туягъы болгъан атны. Алай уллу джаратмагъанла. Бурунладан келген адет. Бюгюнлюкде атха къарагъан къыйынмыды, макъсат, къайдам, мюрзеу керек болад, ачха керек болса, сатаргъа да керек болад. Кесинг ёсдюрген атны къалай къыяд сатаргъа, сёз ючюн, алып къарасанг. Юренсенг, былай адамгъа юреннгенча бек ауурду, тюзюн айтыргъа, атны неме этип къоялмайса. А мюрзеу бла энди бизни атны, былай миннген атынга мюрзеу ашатмасанг, мадар джокъду. Къауданда минмегенлей неме этсенг, ат былай иги къауданда чыгъып, джанын асырап айланып турады ат, тюрленнген зат да этмейди. Мен сынагъаным, энди алгъын къаудан къарыусуз болуй эди, мал кёп болуй эди, къайдам, совхозла, колхозла болуп, къаудан къалмагъан орунда эди. Ол сагъатда атла къарыусуз элле. Мени сынагъаным, къаудан эркинирек болгъанда, атла да былай игирек болдула болурму дейме, былай сюеклери, башлары да неме этип, ол эркин къауданнга чыкъгъанларына. Бусагъатда миллетге къарасанг да, атла бир кесек онглуракъ болгъанла алгъын заманлада, ол совхозланы, затны заманларында. Ана, мен ангылагъан, къаудан бла, джылкъыда тутсанг атны, къуру къаудан бла болуп къалалла атла. Къошлагъа, эллеге тюшген болур сюрюу да, джылкъы да. Джай заманда муну бла къыйынлашыу боламыды? Къайдам, таугъамы чыгъарасыз джылкъыны, къайда кютесиз бусагъатда? Энди джайы, къышы да бизде таудан тюшмейди, атларыбыз тауда туралла. Бизни атла элге тюшерге мадар джокъду, нек десенг, элге тюшсенг, анга хатагъа кирликди, мунга хатагъа кирликди. Сора сыртда, тауда тутабыз атланы. Бау да керек болмайды, джукъ да керек болмайды, джатма да керек тюл, джукъ да керек тюл. Боран болса, кеслери ма былай ышыкъгъа кирелле, къайдам, къулакъ ичине кирелле, чегет ышыкъгъа кирелле. Заманында тузун берип, заманында неме этсенг, этин, башын да атмагъанлай, ма алай чыгъып кетелле. Джангургъа, бузгъа да тёзелле. Кече-кюн да алагъа барыбыз къарап айланыргъа керек болур, къайдам, энди адам къолу тийиученми, огъесе джаныуардан да къоркъуу боламы, къалайды? Энди арт кёзюуде джаныуардан да къоркъуу кёп болуп къалды. Ма бу джанлы кёп болгъаны себепли тайлагъа хата, чарпыу салалла. Алгъын, сёз ючюн, уучула совхозланы заманында, айтыуларына кёре, премия баш бере элле деп. А бусагъатда аллай зат джокъду, бизге ол магъанасы джокъду, аны бла кюрешген деп, алай да айталла. Тап элде ма къой сюрюуню чыгъарыргъа да неме болмай къалгъан. Энди, Борис, ма бу бек ашхы ишди, сёз ючюн, сеничала бизни республикада, Аллах айтса, болурла аслам. Ма бу иш бла энтда кюреширикмисе, къалайды? Энди къарачайлыны къанында болгъан затды да, атчылыкъны къайдам къоюп олтурургъа, кесинг санынг, неменг джюрюп, къарыуунг джетген сагъатда атны къоратыр неме джокъду, ат бла кюреширикбиз. Ат ол эр кишини къанатыды, атха минмеген аз адам барды Къарачайда. Ма алай аты болмагъан, муну неси барды деп турсанг да, чардагъындан бир эски ангырчакъ бла бир эски джюгенни чыгъармай немеси джокъ. Къайсы юйде да алайды, мен ангылагъан. Къарачай миллет атны биргесине джюрюйдю. Багъалы радио тынгылаучула, Борис атчылыкъдан сора да ариу джырлагъанын эшитген да болурсуз бизни бериулерибизде. Ушагъыбызны аягъында Борис макъамын салгъан, сёзлерин Сюйюнчлени Азамат джазгъан «Къарачай атла» деген джыргъа тынгылайыкъ. Борис кеси джырлайды. Сиз тынгылагъыз, мен айтайын къарачай атны хапарын. Джети ёмюрню чарсха чабады Кавказ таулада тулпарым. Турангдан къарап бир бек сукъландым, кийик отлагъан тарпаннга. Мен алтын къылдан аркъан эшгенме, ол джохар джалны тутаргъа. Мийик депандан мен аркъан атдым кийик джылкъыгъа таулада. Бир сейир джанны, бир алтын джалны тутханма халкъгъа саугъагъа. Къарачай атла, къарачай атла, кёзлери джаннган джулдуздан. Тейри адамы салгъан суратла, джаллары къара къундуздан. Къарачай атла, къарачай атла, бир Джангыча джарагъан хар ишге. Учхан къушладан дженгил къанатла салгъанла ала джюрюшге. Къарачай атла, къарачай атла, къуршун туякълы къош къулакъ. Сизни сыртыгъыздан аждагъан нартла атханла джаугъа от, садакъ. Башыбыз бла къылыч кётюрюп, ётдюле къыйын заманла. Тау джуртубузгъа бийлик этерге бурун кёп къанла чапханла. Алай а биз да ёзеннгиледе тик турдукъ сени сыртынгда. Эй, къарачай ат, тау ёзенледе къазауат этдинг джуртунга. Малны кютдюгюз, сабан сюрдюгюз, бойнугъуз джауур болгъанча. Тул белигизни кёпюр этдигиз, борчналарыгъыз тозгъунчу. Ненча келинни сиз къачырдыгъыз, файтоннга байракъ такъдырып. Ненча чарслада ёчле алдыгъыз, Генжатайланы чапдырып. Сюрюлюп кетдик туугъан джуртладан, ким этди джерге иелик? Тау этеклени сакълап турдугъуз, къаугъарла кибик сюелип. Эй, Минги тауну сууундан ичген ат сары джилик болады. Энди уа аны дюлдюр атлары чарслада ёчле алады. Къарачай атны, учхан къанатны сыйлагъыз къачын кёрюгюз. Къарачай атны, ат керегини накъут-налмазла тизигиз. Кюмюш устала, къайда къалдыгъыз? Сиз бери дженгил джетигиз. Къарачай атны аякъларына алтындан малла этигиз. Къарачай атны аякъларына алтындан малла этигиз. Багъалы радиогъа тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Эсен къалыгъыз.